פאלט מען דף ט' עמוד ב', מיט צוויי פינטלעך, בערך צען שורות פון אונטן, קמץ בשמאל וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום. שטייט אין די משנה, קמץ בשמאל, טאמער געמאכט די קמיצה מיט די לינקע האנט פסול איז עס פסול. so די משנה לערנט אונז אויב טוט מען א עבודה די קמיצה מיט די לינקע האנט, איז פסול און ממילא די נישט די קרבן איז פסול מען טאר עס נישט עסן איז totally disqualified. פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי נעמסטו דאס אז ס'איז פסול? אמר רב זירא דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די עבודה פון קמיצה ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה דרש'נט מען כף זה ווען די תורה זאגסט די האנט וואס דו גייסט מאכן די קמיצה איני יודע מאי איך ווייס נישט וועלכע עס איז אפשר מיינט עס די רעכטע אפשר מיינט עס די לינקע אבער כשהוא אומר שטייט אין פסוק לגבי ווען מ'איז מטהר די מצורע, ולקח הכהן מלוג השמן, ויצק על כף הכהן השמאלית, לערן איך ארויס, דא האט די תורה ארויסגעשריבן אז ס'מיינט כף, די האנט, די לינקע. דווקא כאן, דווקא ביי די מצורע, שמאלית איז קען מען נוצן, גייט מען נוצן די לינקע האנט, אבער כל מקום שנאמר כף, די default definition פון ווען ס'שטייט די ווארט כף, לאמיר זאגן ביי די מנחה, ביי קמיצה וואס שטייט אין פסוק, ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה, אינו אלא ימין, ווייל ווען ס'מיינט שמאל האט די תורה ארויסגעשריבן אז ס'מיינט שמאל, so by default ווען ס'שטייט נישט שמאל מיינט עס ימין. פרעגט די גמרא והא מיבעי ליה לגופיה, איך דארף האבן די שמאלית וואס שטייט ביי די מצורע צו זאגן די עצם הלכה אז מ'זאל לייגן די oil אין די לינקע האנט פון די כהן און נישט אין די רעכטע האנט, in other words די שמאלית דארטן דארף איך האבן פאר די basic הלכה. so ממילא גיי איך זאגן really סתם אזוי סתם כף ווען סשטייט אין תורה קען מיינען either or, אדער ימין אדער שמאל. ביי מצורע וויל איך לאזן הערן כף מיינט דא דווקא שמאלית צו זאגן אז דא איז עס נאר כשר מיט די לינקע האנט, אבער לערן נישט ארויס פון דא אז by default אלעמאל מיינט עס דווקא די רעכטע, ווייל קען זיין דו קענסט choose ן וועלכע דו ווילסט. זאגט די גמרא נע, שמאלית אחרינא כתיב, סשטייט נאך א שמאלית, שטייט ווייטער אין פסוק וטבל הכהן מן השמן אשר על כפו השמאלית, די איבריגע שמאלית לאזט אונז הערן פאר די basic הלכה, היות שטייט שוין די פריערדיגע פסוק אז ס'דארף זיין אין די לינקע האנט, איז עס איבריג צו זאגן okay דווקא דא מיינט עס די לינקע האנט אבער די רעגולער default ווען ס'שטייט גארנישט מיינט עס נישט שמאלית נאר ס'וועט מיינען די רעכטע. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, ס'דא צוויי מאל מיעוטים, צוויי מאל די לינקע, אויב אזוי מיינט עס אז ס'איז מרבה אז אפילו די רעכטע אויכעט. סתם אזוי דווקא די לינקע האנט איז כשר צו לייגן אין די oil, נישט די רעכטע האנט, גיי איך ארויס און די פסוק וויל דיך לאזן הערן אז ביים מצורע איז אפילו די רעכטע אויך גוט אריינצולייגן אין די האנט, נישט ארויסצולערנען אז סתם כף וואס שטייט אין די default מיינט די רעכטע האנט. ווייל צוויי מאל ניין, נישט נישט, מיינט יא, אבער יא יא מיינט נישט נישט, right? זאגסט צוויי מאל נישט מיינט עס by default יא, אבער דריי מאל יא מיינט נישט קיין יא. ניין איז נישט א יעצט א יא. נישט נישט איז יא, יא יא איז ווייטער יא. ס'איז complicated, I know. מ'זאגט אז ס'קען נישט זיין קיין קיין צוויי positives קען נישט מיינען קיין negative. די exception to the rule איז? Yeah sure. Yeah sure. ס'איז צוויי positives, עס מיינט א negative, ס'איז א cynical positives. אבער אין ריבוי אחר מיעוט אלא לרבות מיינט נישט נישט. אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, correct. Yes. So די גמרא ביסט גערעכט, שמאלית אחרינא כתיב, ס'דא א דריטע מאל וואס שטייט די ווארט שמאלית, so ווען ס'שטייט ביי די מצורע מן השמן, ס'דא ביי די מצורע שטייט צוויי sets פון קרבנות, די רייכע מצורע און די ארעמע מצורע, ס'גייט אויסקומען שטייט זעקס מאל actually די ווארט שמאלית, אבער דא האלט מען ביי די דריטע שמאלית, שטייט אין פסוק ביי די מצורע עני, מן השמן יצק הכהן על כף הכהן השמאלית, ווען די תורה וואלט געוואלט מרמז זיין מיט איבערגיין די ווארט שמאלית ביי די מצורע אז מיעוט אחר מיעוט מרבה צו זיין די רעכטע האנט לגבי די מצורע וואלט געווען גענוג צו שרייבן צוויי מאל שמאלית. תורה האט געשריבן א דריטע מאל אז דאס מיינט נישט די תורה, נאר די תורה וויל אונז לאזן הערן אז ביי די בטהרת המצורע איז נישט כשר נאר די לינקע האנט, איך שרייב א עקסטרע מאל שמאלית צו זאגן דווקא כאן ביי מצורע, דא האט די תורה געזאגט okay שמאלית איז גוט, אבער ואין אחת שמאלית anywhere else ווען ס'שטייט מ'דארף נוצן די האנט איז מיינט עס נישט די לינקע האנט, so די ערשטע מאל וואס שטייט שמאלית מיינט לגופא, צו זאגן די oil פון די מצורע דארף זיין דווקא אויף די לינקע האנט. די צווייטע מאל וואס שטייט שמאלית, ס'איז איבריג לכאורה, ביי די שמן פון די מצורע צו זאגן אויף די אנדערע פלעצער וואס שטייט כף אז ס'מיינט דווקא ביי די שמן מצורע איז כשר די לינקע האנט און נישט ביי אלע אנדערע פלעצער. די דריטע מאל שמאלית קומט מגלה זיין אז די צווייטע מאל וואס שטייט טאקע שמאלית וויל אונז לאזן הערן אויף אנדערע פלעצער, אבער נישט אז די תורה וויל מיעוט אחר מיעוט צו זאגן אז די רעכטע איז יא גוט, נאר לערן ארויס פון דא אז די אלע אנדערע פלעצער מיינט עס די רעכטע האנט. פרעגט די גמרא ואימא אדרבה, אפשר פארקערט? די תורה האט געשריבן א עקסטרע מאל שמאלית, לערן אויף פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער אז מה כאן אזוי ווי די מצורע שמאלית דארף זיין די לינקע האנט, אף בעלמא נמי שמאלית, אזוי אויך אלע אנדערע פלעצער ווי ס'שטייט די ווארט כף מיינט עס די לינקע האנט, פארקערט לערן ארויס פון מצורע אז ס'מיינט די לינקע האנט. זאגט די גמרא ארבעה שמאלית כתיבי, ס'שטייט פיר מאל די ווארט שמאלית, תרי בעני צוויי מאל ביי די עני און תרי בעשיר צוויי מאל ביי די מצורע וואס איז א רייכע מענטש. so חוץ פון די דריי אזכרות וואס מ'האט דערמאנט שוין די דריי מאל מ'האט דערמאנט די ווארט שמאלית צוויי ביי די מצורע עשיר און איינס ביי די מצורע עני שטייט נאכאמאל ביי די עני א פערדע מאל. וואס? גייט באלד צוקומען. דערווייל האלט מען נאך ביי צוויי און איינס. יעצט האב איך די פערדע. יעצט קומט ארויף די פערדע, די והזה הכהן באצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית, דאס איז ביי די מצורע עני, האלט מען שוין ביי פיר. so ווען די תורה וואלט געוואלט מיט די איבריגע לשון פון שמאלית אז מען זאל דרש'נען אויף אנדערע פלעצער אז כף by default מיינט אויכעט די לינקע האנט אזוי ווי ביי די שמן מצורע, וואלט געווען גענוג צו שרייבן ביי די שמן מצורע דריי מאל, היות די תורה האט געשריבן א פערדע מאל צו זאגן אז מען מיינט לגבי אלע אנדערע פלעצער נאר די מצורע and exclusively די מצורע איז כף שמאלית אבער אלע אנדערע פלעצער גייט מיינען דווקא די רעכטע האנט. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, על בוהן הימנית ועל בוהן רגלו הימנית, שטייט דארט מען גייט לייגן די oil אויף ביי די מצורע, שטייט ארויסגעשריבן די רעכטע די רעכטע, דכתיב בשמן מצורע, מען שטייט ביי די oil פון די מצורע, למה לי פארוואס דארף מען עס האבן? לכאורה די מצורע עשיר, די מצורע עני, שטייט שוין אז די דם האשם גייט אויף די רעכטע האנט און אויף די פיס פון די רעכטע, די רעכטע פינגער, די גרויסע פינגער פון די האנט און פון די פיס. ביי ביידע שטייט מען זאל לייגן די oil אויף יענע פלאץ ווי מען האט געלייגט די בלוט. אויב אזוי פארוואס דארף די תורה נאכמאל ארויסשרייבן על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית ביי די שמן, היות ס'שטייט שוין ביי די בלוט און דו שרייבסט אז דו גייסט עס לייגן אויף די פלאץ ווי ס'איז געווען די בלוט, ווייס איך שוין by default אז ס'מיינט די רעכטע. היות אונז האבן שוין געזאגט אז די בלוט פון די אשם גייט אויף די בוהן ידו ורגלו הימנית וואלט געווען גענוג צו זאגן ביי די oil אז מ'זאל עס לייגן על מקום דם האשם. פארוואס שרייבט ער אויס נאכמאל ס'זאל זיין דווקא אויף די רעכטע זייט סיי ביי די עני און סיי ביי די עשיר? זאגט די גמרא חד, איין איינע פון פסוקים ידו מיט א', די ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית ביי די שמן פון די מצורע להכשיר צדדין אז ס'איז okay אז ס'גייט אויף די זייט פון די פינגער, לאמיר picture ן די האנט פון די פינגער, די nail bed פון אויבן, די קענסט עס לייגן אויף די צוויי זייטן חוץ פון די אויבן, די אויבערשטע חלק אויף די נאגל ממש, קענסט עס לייגן אויף די צוויי זייטן. להכשיר צדדין ווייל די ווארט על מיינט לעבן דעם. נישט נאר די upper layer, די פלאץ ווי ס'דא די נעגל קענסטו לייגן די oil, נאר אפילו אויף די זייט איז אויך okay. וחד, און נאכאמאל שטייט ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית ממעט צו זיין לפסול צידי צדדין, צו פסל'ן, זאגן אז האסט נישט יוצא געווען ווען האסט געלייגט on the lower level of the finger, in other words, אויף די זייט פון די palm, די inside פון די האנט, דארט האסטו נישט מתיר געווען, כ'האב דיר מתיר געווען על, אויף די זייט פון די upper, דאס הייסט די צוויי זייטן, אבער נישט די lower level. שטייט ווייטער אין די גמרא על דם האשם, ביי די מצורע עשיר שטייט על מקום און ביי די מצורע עשיר שטייט על דם האשם, ביי די מצורע עני שטייט על מקום דם האשם, למאי אתא, פארוואס דארף מען דאס לאזן הערן? פאר לכאורה פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן ביי ביידע מיני מצורעים, ווען ס'וואלט געשטאנען ביי איינער פון זיי אז מ'זאל לייגן די oil אויף די דם האשם, וואלט איך שוין ארויסגעלערנט אז ביי די צווייטע מין זאל מען אויך אזוי טון אויף די זעלבע פלאץ, פארוואס דארף מען עס אויסשרייבן ביי ביידע? זאגט די גמרא הני צריכא איך דארף האבן ביידע, ווייל אי כתב רחמנא על דם האשם, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען על דם האשם הוה אמינא וואלט איך געמיינט, איתיה אין, אויב איז נאך אלץ דא די בלוט אויף די פינגער מ'האט עס נאכנישט אפגעקלינט, דעמאלס קענסטו לייגן די oil directly אויף די פלאץ ווי ס'איז געווען די בלוט, אבער נתקנח לא, איינמאל האסט עס שוין אויסגעקלינט קענסטו שוין נישט לייגן, ס'האט נישט די בלוט קענסטו נישט לייגן די oil. כתב רחמנא על מקום דם האשם אפילו אויב די בלוט איז שוין נישט דארט, קענסט עס נאך אלץ לייגן ווייל דאס איז די אפיציעלע פלאץ ווי מ'האט עס געדארפט לייגן. ואי כתב רחמנא ווען די תורה וואלט נאר געשריבן על מקום דם האשם, הוה אמינא וואלט איך געמיינט דווקא נתקנח נאר אויב מ'האט עס אויפגעקלינט דעמאלס קענסטו עס לייגן, אבל איתיה אויב ס'נאך אלץ דא די בלוט דארטן אימא הוי חציצה, קען זיין די בלוט זאל זיין א חציצה אז מ'זאל נישט קענען לייגן דארטן די oil, קא משמע לן על דם האשם דו קענסט עס לייגן literally on top פון די בלוט אפילו ס'איז נאך אלץ דארט. so זעהן מיר אז די מקום הדם גרייט צו, מאכט עס qualified אז מען קען לייגן דארטן די oil. די קדושה פון איין מצוה פון די בלוט גרייט צו פאר די צווייטע פאר די מצוה פון די oil אפילו עס איז שוין מער נישט דארט. די מהר"ל אין זיין ספר נצח ישראל שרייבט אז יעדע פלאץ וואו עס איז דא קדושה איז רישומו ניכר לעולם, ס'בלייבט איבער דארטן א זכר פון די קדושה אויף אלעמאל. און ער כאפט אן אלס א משל, מערת ר' שמעון אין פקיעין, אין שטאט פקיעין, מען ווייסט היינט ווי, מען זאגט אז מען ווייסט ווי דאס איז, איך נעם נישט קיין אחריות. ביסט דארט געווען? Okay, געוואלדיג, ס'קען זיין אז מ'שוין זאגן, אז מ'שוין זאגן טאמער דו ווייסט די צווייטע part אויך. זאגט ער, צו דיר רבי שמעון איז דארט געווען 13 יאר, איז זאגט די מהר"ל, איז זיכער אז אליהו הנביא איז דארט געווען, איז מעגליך היינט צו זען אליהו הנביא דארט נאך, so fill me in, וואס האסטו געזען? ער איז א עניו, okay. 13 יאר? אה, okay. על כל פנים, די מהר"ל זאגט אז ס'בלייבט, so באגלייט, לייגט דארטן די בלוט, איז מסתמא איז די פלאץ מוכן אפילו פאר די אוהל as well. נישט געגאנגען. קען דיר זאגן אזויפיל, איך האב צוגעגרייט איינע פון די שיעורים, די לעצטע שיעור אין ארץ ישראל האב איך צוגעגרייט אין מירון, מיינע חברים זענען געווען אין מירון, איך בין אריין אין די מערה פאר א מינוט, דעמאלטס איז רבי דוד שמיל געווען available, די מערה? ניין, רבי שמעון אין מירון, איך האב געלערנט אין די קאר, ניין, זיי זענען אריינגעגאנגען אינעווייניג, איך האב געדארפט, רבי דוד שמיל איז דעמאלטס געווען available, איך בין געזעצן אין די קאר אינדרויסן, איך בין אריין אין די מערה, איך האב געזאגט א קאפיטל תהילים, אריין אין די קאר, די רעגולער פלאץ ווי מען דאווענט, נישט די מערה. יא. אמר רבא, זאגט רבא, מאי אחא דכתיב על דם האשם ועל מקום דם האשם, היות עס שטייט שוין אין פסוק על דם האשם ועל מקום דם האשם אז מען זאל לייגן די אויל אויפן פלאץ פון די בלוט, וכתיב הימנית בדם שטייט לגבי די בלוט ביי די מצורע עשיר, ביי די מצורע עני שטייט מען זאל עס לייגן על בוהן היד הימנית און בוהן רגלו הימנית, ווייס איך שוין אז די פלאץ ווי מען לייגט די אויל ביי די מצורע עשיר ביי די מצורע עני מיינט אויף די רעכטע גרויסע פינגער און אויף די גרויסע פינגער פון די רעכטע פיס. אויב אזוי על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית דכתיב בשמן דמצורע עשיר ועני למה לי, לכאורה די ארויסשרייבן די הימנית ביי each פון זיי, וואס פעלט עס אויס ביי די שמן מצורע עשיר און שמן מצורע עני? לכאורה איך דארף עס נישט האבן. ס'איז קלאר מען דארף שרייבן על בוהן ידו ועל בוהן רגלו מתיר צו זיין אז אפילו די צידי בהונות, די זייטן פון די פינגער זענען אויך כשר סיי ביי די האנט סיי ביי די פיס. אבער פארוואס דארפסטו אויסשרייבן די חלק הימנית? ממילא זאגט רבא, איך האב א צווייטע מהלך. אלא אמר רבא, די מקור צו פסל'ן שמאל ביי קמיצה איז נישט אזוי ווי רבי זירא האט געזאגט, פון דעם וואס די פסוק האט דערמאנט פיר מאל די ווארט שמאלית ביי די שמן מצורע, צוויי מאל ביי די עשיר און צוויי מאל ביי די עני. ווייל אויב איך גיי רעכענען יעדע מאל מען האט דערמאנט ביי די מצורע עני אלס א איבריגע ווארט, גיי איך פרעגן פארוואס שטייט זעקס מאל הימנית ביי די שמן מצורע, דריי ביי די מצורע עשיר, דריי ביי די מצורע עני. נאר וואס דען די מקור צו פסל'ן די שמאל ביי קמיצה איז פון די ווארט ימנית וואס שטייט ביי די מתן שמן ביי די רייכע מצורע אזוי ווי די גמרא העט שוין מסביר זיין. so די ווארט שטייט אין פסוק לכאורה for no reason, דריי מאל פעלט עס נישט אויס. היות שטייט ביי די מצורע עשיר אז די דם האשם זאל מען לייגן אל תניח אוזן המטהר הימנית ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית, שטייט ביי די שמן אז ס'זאל זיין על דם האשם, so ווען תורה רעכנט אויס נאכאמאל די שמן זאל מען לייגן אויסגערעכנט נאכמאל אלע details, אל תניח אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, האסטו דא דריי איבריגע הזכרות פון די ווארט ימנית, איינס ביי די אויער, איינס ביי די האנט און איינס ביי די פיס. וואס דרש'ן איך פון דעם? יד יד לקמיצה. די איבריגע מאל וואס שטייט ביי די האנט גיי איך ארויסלערנען א גזירה שווה, פון די שמן מצורע שטייט ידו הימנית איז איבריג, און די יד וואס שטייט ביי קמיצה וימלא כפו ממנו, so even though ס'איז נישט די זעלבע לשון ווייל איינס איז יד און איינס איז כף, כפו, איז גוט good enough אזוי ווי זו ישיבה זו היא ביאה, מ'קען ארויסלערנען איינס פון צווייטן אז אזוי ווי די האנט וואס שטייט ביי די שמן מצורע מיינט די רעכטע, די זעלבע זאך די קמיצה מיינט אויך די רעכטע האנט. רגל רגל לחליצה, א גזירה שווה צווישן די רגל וואס שטייט ביי מצורע, שטייט רגלו הימנית, לכאורה ס'איז איבריג, גיי איך ארויסלערנען די רגל וואס שטייט ביי חליצה וחלצה נעלו מעל רגלו, דארט שטייט נישט וועלכע פיס עס גייט זיין, לערן איך ארויס פון דעם אזוי ווי די פיס וואס שטייט ביי די שמן מצורע מיינט די רעכטע דאס שטייט אפן אין פסוק, אזוי אויך די פיס וואס שטייט ביי חליצה even though ס'שטייט נישט גייט מיינען די רעכטע האנט. אוזן אוזן לרצועה, א גזירה שווה פון די אויער וואס שטייט ביי די שמן מצורע, אוזן המטהר הימנית, לכאורה איז עס איבריג, און די אוזן וואס שטייט ביי די ווען מען בויעט, ווען מען drill ט דורך די עבד עברי'ס אויער ורצע אדוניו את אזנו במצע, שטייט נישט וועלכע אויער ס'זאל זיין. אבער איך לערן ארויס אז ס'מיינט די רעכטע אויער פון די שמן וואס שטייט ביי די מצורע, ס'מיינט דווקא די רעכטע, אזוי ביי די עבד עברי מיינט עס אויך די רעכטע אויער. זאגט די גמרא אויב אזוי שמאלית, די ווארט שמאלית וואס איז איבריג ביי די מצורע עשיר, די צווייטע מאל די תורה דערמאנט די ווארט אין די פרשה, וטבל הכהן את אצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית והזה, דער כהן גייט איינטונקען זיין רעכטע פינגער אריין אין זיין לינקע האנט ווי ער האט געלייגט די אויל, על פי פשטות וואלט מען נישט געדארפט דערמאנען דא די לינקע האנט, היות ס'שטייט שוין אין פריערדיגע פסוק ולקח הכהן מלוג השמן ויצק על כף הכהן השמאלית, אויב אזוי למאי אתא פארוואס האט מען עס נאכאמאל געשריבן? so רב זירא האט גע'דרש'נט אז איך דארף עס האבן אז די קמיצה דארף זיין. זיין מיט די רעכטע האנט, אבער רבא דרש'נט די הלכה פון א צווייטע פסוק, וואס דארף דא שטיין נאכאמאל א שמאלית? און רב שישא בריה דרב אידי לפסול ימין דכהן במצורע, צו זאגן אז ווען מען גיסט די oil פון די מצורע אריין אין די האנט פון די כהן איז עס נאר כשר נאר אריין דווקא אין די לינקע האנט, אבער עס שטייט שוין ויצק על כף הכהן השמאלית, מען האט מתיר געווען די לינקע האנט ווייס איך שוין, so וואס שטייט נאכאמאל די צווייטע מאל שמאלית צו זאגן דווקא שמאלית, די רעכטע האנט גייט נישט זיין כשר. שלא תאמר, מען זאל נישט זאגן, ומה במקום שלא נתרבה שמאל, רוב עבודות אין די בית המקדש ווייסט מען דארף זיין די רעכטע האנט, מיט דעם אלעם, שמאל שטייט נישט אפען, אבער נתרבה ימין, די רעכטע האנט וועט זיין כשר. אויב אזוי, במקום שנתרבה שמאל, ביי א פלאץ ווי די תורה האט בפירוש געשריבן די לינקע האנט איז okay, אינו דין איז דען נישט פשוט שנתרבה ימין אז מען קען זיכער נוצן די רעכטע האנט? פאר דעם שרייבט די תורה האלא, איך זאג שמאלית, I mean שמאלית, only שמאלית, no way דו קענסט נוצן ביי דעם די רעכטע האנט. יעצט ואידך שמאלית, די אנדערע שמאלית וואס ווערט דערמאנט ביי די שמן מצורע פון די עני למאי אתא אויף וואס קומט עס צו קומען צו לערנען, לכדתנא דבי רבי ישמעאל, זיי האבן געלערנט א ברייתא וואס מדרש פון רבי ישמעאל, שטייט דארט, זיי האבן געלערנט דארטן כל פרשה שנאמרה ונשנית, ווען ס'שטייט א פרשה און די תורה repeats itself נאכאמאל, לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה, ס'דא א קליינע חידוש'ל, פאר דעם שרייב איך איבער די גאנצע פרשה, אין other words, כ'קען שרייבן זעקס פסוקים, whatever it should be, א פאק פון פסוקים, even though ס'איז נאר דא איין חידוש, וואס שרייבסטו די גאנצע זאך? קענסט שרייבן נאר די חידוש אליינס, no that's fine, די פאקט אז ס'דא איין חידוש that's enough א reason פארוואס כ'זאל איבערשרייבן די גאנצע פרשה. so די זעלבע זאך דא האב איך איבערגעשריבן די די שמאלית איז נישט פאר קיין דרשה, כ'האב פשוט איבערגעשריבן די פרשה ווייל ס'דא איין חידוש. און די גמרא אין חולין זאגט דא לגבי עופות טמאות, אין פרשת שמיני שטייט די גאנצע list פון די טמא'נע פייגלעך. שטייט נאכאמאל כמעט פונקטליך אין פרשת ראה. נאר וואס דען פארוואס שטייט איבער די גאנצע פרשה? ווייל ס'דא איין חידוש, וועגן איין חידוש שרייב איך איבער די גאנצע פרשה. רב סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון רבי פון רב שבתי יודלעוויטש, פארוואס טאקע ביי עבד עברי מאכט מען די לאך אין די רעכטע אויער? ווייסט ווען א מענטש שטייט אקעגן א צווייטע מענטש, אז איך שטיי מיין רעכטע האנט איז יעצט קעגן דיין לינקע האנט, so אויב אזוי אז די אידן זענען געשטאנען ביי הר סיני, רש"י זאגט פארוואס בויעט מען די אויער ווייל אוזן זו ששמעו בהר סיני קלי בני ישראל עבדים און זיי האט זיך פארקויפט פאר א קנעכט, אויב אזוי זאל מען בויערן די אויער. אבער לכאורה וואלט מען געדארפט בויערן די לינקע אויער, ווייל מען שטייט אקעגן די אייבערשטער, איז די אייבערשטער כביכול איז אלץ די רעכטע האנט, איז compared צו אונז איז די לינקע האנט וואלט מען געדארפט דורכלעכענען די לינקע אויער. זאגט רבי שבתי היות ס'איז אריין דורך די לינקע אויער, but it obviously left, ווי איז עס ארויסגעגאנגען? ס'איז ארויסגעגאנגען פון די רעכטע, we're gonna charge the exit, מ'וועט swipe ן די credit card דארט, מ'וועט מאכן די לאך דארט. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי שמעון בן לקיש, כל מקום שנאמרו אצבע כהונה, יעדע פלאץ וואס שטייט אין די תורה אדער די ווארט אצבע אדער די ווארט כהונה, אינו אלא ימין, די default פון די ווערטער מיינט ס'מיינט די רעכטע זייט. קסלקא דעתך, לכאורה האט מען גע וואס מיינט עס צו זאגן אז אצבע וכהונה בעינן? כדי ס'זאל האבן די powers צו לאזן הערן אז ס'מיינט די רעכטע דארף זיין ביידע, סיי די ווארט אצבע סיי די ווארט כהונה. כגון, כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די מתן דם חטאת, ולקח הכהן, that's one word, מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות המזבח, שטייט דא סיי אצבע באצבעו, סיי כהונה שטייט הכהן, וגומר ממצורע, מ'לערנט ארויס פון די מצורע, דכתיב שטייט דארט אין פסוק וטבל הכהן את אצבעו הימנית מן השמן, שטייט סיי אצבע אצבעו סיי כהן, שטייט כהונה שטייט הכהן, אז ס'דארף זיין דווקא מיט די רעכטע פינגער. אזוי ווי די פינגער אין כהונה וואס ווערט דא דערמאנט מיינט די רעכטע פינגער, אזוי אויך ביי די אנדערע פלעצער ביי די דם חטאת מיינט עס אויך דווקא פון די רעכטע האנט. פרעגט די גמרא הרי קמיצה, ביי די דין קמיצה דלא כתיב בה אלא כהונה, שטייט נאר וקמץ הכהן, שטייט נישט דערמאנט די ווארט אצבע. תנן האבן געלערנט אין די משנה, דף ו' עמוד א', קמץ בשמאל איז פסול, זעסטו אפילו א עבודה וואס שטייט נישט סיי כהונה סיי אצבע, מיינט עס נאך אלץ נאר ימין. obviously גייט מען מוזן זאגן אז די כלל פון ריש לקיש מיינט נישט דווקא ביידע, לכאורה העט עס מיינען either or, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אמר רבא או אצבע או כהונה, either one פון די צוויי גייט מיינען דווקא די רעכטע האנט. אמר ליה אביי האט אביי געפרעגט צו רבא הרי הולכת איברים לכבש, ווען מען שלעפט די איברים פון א קרבן עולה צו די ramp פון די מזבח, דכתיב בהו שטייט דארט אין פסוק ביי די איברים כהונה, דכתיב שטייט ביי די קרבן עולה והקריב הכהן את הכל המזבחה, ואמר מר וואס מיינט די הקרבה? זו הולכת איברים לכבש ברענגען די פלייש די שטיקלעך צו די מזבח. ותנן האבן געלערנט ביי די משנה אין די משנה לגבי ארויפברענגען די איברי עולה צו די ramp, הוא רגל של ימין, די רעכטע פיס בשמאל זאל דער כהן האלטן אין זיין לינקע האנט, ובית עורה לחוץ, די צדדים פון די פיס וואס פון דארט האט מען אראפגעצויגן די הויט, זאל זיין towards the outside, in other words, דער כהן זאל נעמען די פיס אויף א אופן אז די cut פון ווי מען האט נישט אראפגעצויגן די פלייש זאל זיין towards זיין body, ס'זאל נישט זיין towards אינדרויסן, ס'זאל זיין מער אויף א בכבוד'יגע אופן. אבער וואס זעה איך פון דעם? even though שטייט כהונה לגבי שלעפן די איברים, האט מען עס מתיר געווען מיט די לינקע זייט, שטייט בפירוש מען זאל עס טראגן מיט די לינקע האנט. אויב אזוי קענסטו שוין נישט זאגן אז די כלל איז אז יעדע מאל שטייט אדער אצבע אדער כהונה מיינט עס די רעכטע האנט, ווייל איך ברענג דיר דא א פסוק ווי ס'שטייט איינע פון די צוויי לשונות און מען קען עס טראגן מיט די לינקע האנט. זאגט די גמרא כי אמרינן או אצבע או כהונה, ווען זאג איך אז איינער פון די צוויי, אדער אצבע אדער כהונה, מיינט די רעכטע האנט, דווקא ביי אזא עבודה בדבר המעכב כפרה, וואס אן דעם עט די עבודה נישט זיין כשר, לאמיר זאגן קמיצה פון די קרבן מנחה, נעמען די איברים צו די כבש איז נישט מעכב, ווייל אפילו אויב דו עסט עס אינגאנצן נישט ברענגען אויף די מזבח, עט עס אויך זיין כשר, so אפילו עס שטייט דארטן כהונה, מיינט עס נישט דווקא ימין. ווען מיינט עס דווקא ימין? אויב ס'איז א עבודה וואס איז מעכב די כשרות פון די קרבן. פרעגט די גמרא והרי קבלה, מקבל זיין די בלוט פון א געשאכטענע בהמה וואס מ'דארף עס אריינלייגן אין א כלי, דבר המעכב כפרה, ס'איז א זאך וואס אן דעם איז די קרבן נישט כשר. וכתיב בה כהונה, דארט שטייט אויך די ווארט כהונה, דכתיב שטייט אין פסוק, והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, שטייט בפירוש אז הקרבה מיינט זו קבלת הדם, דער והקריבו וואס שטייט דא אין פסוק מיינט מקבל זיין אין א כלי. ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת זבחים אז קיבל בשמאל האט מקבל געווען די בלוט פון די קרבן אין די לינקע האנט, פסול איז עס פסול, ור' שמעון מכשיר, ר' שמעון איז מכשיר די קרבן, זעהן מיר even though עס שטייט כהונה ביים מקבל זיין די בלוט און דאס איז ביי א עבודה וואס איז מעכב די כפרה, זאגט ר' שמעון it's not a problem, די לינקע האנט איז פונקט אזוי גוט. אויב אזוי קען נישט זיין די כלל אז יעדע זאך וואס איז מעכב כפרה שטייט אדער אצבע אדער כהונה מיינט ימין, ווייל איך זעה דא ר' שמעון האלט אז די לינקע איז okay. זאגט די גמרא לר' שמעון קאמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא פון ר' שמעון? ר' שמעון תרתי בעי, ביסט גערעכט ר' שמעון האלט טאקע ס'דארף זיין ביידע. לויט ר' שמעון דער כלל אז ס'דארף זיין סיי אצבע סיי כהונה, דאס מיינט דווקא ימין, און ממילא א פלאץ וואו ס'שטייט נאר כהונה און נישט אצבע האלט ר' שמעון אז די לינקע האנט איז okay. ריש לקיש ווען ער האט גערעדט אז די כלל איז each פון זיי, כהונה אליינס אדער אצבע אליינס מיינט ימין, גייט לשיטת חכמים, נישט לויט ר' שמעון. די תנא קמא וואס דינגט זיך מיט ר' שמעון און די תנא קמא האלט טאקע אז די לינקע זייט וועט זיין פסול, ר' שמעון וועט האלטן ס'איז כשר. פרעגט די גמרא ומי בעי ר' שמעון תרתי, האלט דען ר' שמעון אז ס'דארף זיין סיי אצבע סיי כהונה צו מיינען אז ס'מיינט נאר ימין? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ר' שמעון אומר ר' שמעון זאגט כל מקום שנאמרו יד אינו אלא ימין יעדע פלאץ וואו ס'שטייט די ווארט יד by default מיינט עס די רעכטע האנט. יעדע פלאץ וואס שטייט אצבע אינו אלא ימין. זעסטו בפירוש רבי שמעון האלט אפילו א פלאץ וואס שטייט נאר אצבע מיינט עס דווקא די רעכטע האנט. ער דארף נישט זאל אויך שטיין די ווארט כהונה. זאגט די גמרא אצבע לא בעי כהונה ביסט גערעכט. ווען ס'שטייט אצבע אצבע אליינס ווייס איך שוין ס'מיינט די רעכטע האנט. ס'דארף נישט שטיין כהונה. אבער ווען ס'שטייט כהונה, כהונה בעי אצבע, כהונה אליינס wouldn't do anything, פון דארט אליינס, פון כהונה אליינס וועל איך נאכנישט וויסן אז ס'מיינט די רעכטע האנט. כדי כהונה זאל מיינען די רעכטע האנט דארף אויך שטיין אצבע. so וואס זאגסטו מיך? אז אצבע מיינט די רעכטע, כהונה אליינס איז גארנישט. אלא כהן, למה לי, וואס פעלט מיך אויף והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם לויט ר' שמעון, למה לי, היות ר' שמעון דרש'נט נישט די זאך צו מיינען אז ס'מיינט די רעכטע האנט, וואס נוצט עס יא? זאגט די גמרא בכהונה אז דער כהן זאל זיין אין יוניפארם, ער דארף טראגן די בגדי כהונה, כדי עס זאל זיין א כשר'ע עבודה מוז עס זיין מיט די ריכטיגע בגדי כהונה, יד עמוד בית. פרעגט די גמרא והרי זריקה, ווען מען שפריצט די בלוט פון די זבחים, לא כתיב ביה אלא כהונה, שטייט נישט כהונה אליין, שטייט נישט, שטייט נאר כהונה, עס שטייט נישט די ווארט אצבע. ותנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, זרק בשמאל, פסול, ער האט געשפריצט מיט די לינקע האנט איז עס פסול, ולא פליג ר' שמעון, ר' שמעון דינגט זיך נישט אויף דעם. אזוי ווי מ'זעט לגבי די קבלה דינגט ער זיך יא, איז משמע ער איז מודה לגבי זריקה אז טאמער האט צוטון מיט די לינקע האנט איז עס פסול. זעסט רבי שמעון האלט אז סדארף יא זיין ימין בעבודה אפילו ס'שטייט נאר כהונה אליינס. איז בשלמא לויט די חכמים היות ס'שטייט כהונה דאס איז שוין גענוג לשיטתם אז ס'מיינט אדער אצבע אדער כהונה מיינט זיכער ימין. אבער לויט רבי שמעון אז כהונה אן אצבע מיינט נישט ימין, פארוואס זאגט פארוואס האט רבי שמעון נישט געזאגט אז זריקה איז כשר בשמאל? אמר אביי, פליג בברייתא, ביסט גערעכט, אין דער משנה זעה איך טאקע נישט אז רבי שמעון קריגט זיך, אבער איך האב א ברייתא וואס שטייט בפירוש אז רבי שמעון קריגט זיך אפילו ביי דעם as well. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קיבל בשמאל פסול, ער האט מקבל געווען די בלוט אין די לינקע האנט איז עס פסול, ורבי שמעון מכשיר, רבי שמעון זאגט אז ס'איז גוט. זרק בשמאל, שטייט אויכעט פסול לויט די תנא קמא. ורבי שמעון מכשיר, זעסט רבי שמעון טאקע האלט אז ס'איז כשר מיט די לינקע האנט. so רבא האט דא געלערנט אז לויט די חכמים יעדע עבודה וואס שטייט אדער כהונה אדער אצבע מיינט דווקא די רעכטע האנט. זאגט די גמרא ואלא הא דאמר רבא, דאס וואס רבא האט געלערנט אז יד יד לקמיצה גזירה שווה צווישן יד וואס שטייט ביי די מצורע ידו הימנית און די יד וואס שטייט ביי קמיצה וימלא כפו ממנו, אז אזוי ווי די האנט וואס שטייט ביי די שמן מצורע מיינט די רעכטע, אזוי אויך די קמיצה, די כפו מיינט אויך די רעכטע. אבער למה לי, וואס דארפסטו האבן די גזירה שווה, מכהונה נפקא, די פאקט אז שטייט די ווארט כהונה ביי קמיצה, וקמץ הכהן, מיינט שוין לא שיטתו, מיינט עס דווקא די רעכטע האנט, וואס דארפסטו האבן די גזירה שווה? זאגט די גמרא חד, איינס דארפסטו האבן לקומץ אז די קמיצה זאל זיין, די actual act זאל זיין אין די רעכט מיט די רעכטע האנט, וחד לקידוש קומץ, די כלי, די כלי שרת וואס דו לייגסט אריין די קומץ, זאל אויך זיין מיט די רעכטע האנט, אז מען דארף עס אריינלייגן מיט די רעכטע האנט אין די כלי, האלטנדיג אין די רעכטע האנט. פרעגט די גמרא לר' שמעון דלא בעי קידוש קומץ, ר' שמעון האלט אז ס'פעלט נישט אויס מ'זאל אריינלייגן די קמיצה אין א כלי שרת, ער זאגט ס'איז okay קענסט אריינלייגן אין דיין האנט און פון דעם לייגן אויפן מזבח, אדער אריינלייגן אפילו אין א כלי וואס איז נישט קיין כלי שרת. און למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט דאמר נמי דבעי קידוש קומץ לר' שמעון אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז לויט ר' שמעון דארף מען עס יא אריינלייגן אין א כלי שרת, ובשמאל אכשירו מכשיר און האלט מיט די לינקע האנט איז עס אויך כשר, in other words לויט ר' שמעון וואס אלע דעות דארף מען נישט האבן קיין קידוש אין די רעכטע האנט אדער ווייל די קומץ דארף נישט האבן קיין כלי בכלל אדער ווייל ס'איז okay אפילו אין די לינקע האנט, דעמאלס יד יד דרבא למה לי וואס גייסטו טון מיט די גזירה שווה וואס מ'לערנט ארויס פון די מצורע אז ס'דארף זיין דווקא די רעכטע האנט? זאגט די גמרא, און די גמרא איז מסביר די קשיא, אי לקמיצה גופא, אויב צו זאגן אז מ'דארף האבן ימין ביי די גאנצע עבודה פון קמיצה וואס לויט רבי שמעון, קען איך עס נישט ארויסלערנען פון די ווארט כהונה, אליבא דרבי שמעון דרבי יהודה בריה דרב חייא נפקא, לערן איך עס שוין ארויס פון די following לימוד וואס מ'גייט שוין זען. דאמר רב יהודה בריה דרב חייא, שטייט אין די משנה אז אויב מ'האט נישט אין א כלי שרת, טאמער מ'האט נישט אריינגעלייגט די קמיצה אין א כלי שרת, איז עס פסול, און רבי שמעון איז מכשיר. מאי טעמא דרבי שמעון וואס ער האלט אז מ'קען מקטיר זיין די קומץ פון די האנט אפילו אן עס אריינלייגן אין א כלי שרת, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די קרבן מנחה, קודש קדשים היא כחטאת וכאשם, so די תורה האט צוגעגליכן די מנחה צו א חטאת און אויך צוגעגליכן צו די אשם, so איך גיי ארויסלערנען איין הלכה פון חטאת און איין הלכה פון אשם. די תורה לערנט אונז גייסט מקריב זיין די קומץ, קענסט עס טון אדער אזוי ווי א חטאת אדער אזוי ווי די אשם. בעי לעבדה ביד, אויב ער גייט עס לייגן מיט די הענט, נישט אין א כלי שרת, ער גייט עס לייגן אויף די מזבח מיט די הענט directly, עובדה בימין כחטאת קען עס זאל עס טון דווקא מיט די רעכטע האנט, אזוי זאל עס אזוי ווי די חטאת איז מיט די רעכטע האנט, אזוי אויך זאל שפריצט די בלוט פון די חטאת מיט די רעכטע האנט, אזוי אויך זאל מען עס מקטיר זיין directly אויף די מזבח מיט די רעכטע האנט. זעהן מיר אז ער האט מתיר געווען עבודת הקרבת הקומץ מיט די האנט, דאס איז די מקור פון רבי שמעון אין די משנה. בעי לעובדה בכלי, אויב ער קומט עס לייגן אין א כלי, עובדה בשמאל כאשם קען עס טון אפילו מיט די לינקע האנט, אזוי ווי ביי אשם איז די לינקע האנט כשר, אזוי אויך קען עס טון דא מיט די קמיצה קען עס אויך טון די לינקע האנט, עד כאן דברי רבי יהודה בריה דרבי חייא. so ביי די היקש צווישן מנחה און חטאת וואס שטייט בשיטת ר' שמעון, לערנט ער ארויס אז יעדע עבודת המנחה וואס מען טוט מיט די האנט איז דווקא בימין, און פון דא לערן איך ארויס אז די עבודת קמיצה וואס מען טוט מיט די האנט איז דווקא מיט די רעכטע האנט. אויב אזוי we're back to square one, פארוואס דארפסטו האבן א גזירה שווה לויט ר' שמעון יד יד צו זאגן אז ס'מיינט דווקא בימין, כ'האב דאך אסאך א גרינגערע לימוד. זאגט די גמרא לא נצרכא, איך דארף האבן די גזירה שווה פון יד יד דווקא, אלא לקומץ דמנחת חוטא. ביי, ביסט גערעכט, ביי אלע מנחות ווייסט שוין רבי שמעון אז די קמיצה דארף זיין דווקא מיט די רעכטע האנט ווייל ער האט צוגעגליכן די מנחה צו די קרבן חטאת. ביי די מנחת חוטא וואלט איך נישט געקענט פארלאזן אויף די לימוד אליינס, איך דארף האבן א special לימוד. פארוואס נישט? ווייל סלקא דעתך אמינא כ'וואלט געוואלט מיינען, הואיל ואמר רבי שמעון היות רבי שמעון האט געזאגט לגבי די מנחת חוטא שלא יהא קרבנו מהודר ס'זאל זיין א basic vanilla envelope א די מינימום שבמינימום קרבן, שלא יהא קרבנו מהודר ס'זאל נישט זיין קיין שיינע קרבן און ממילא לייגט מען נישט קיין לבונה, מען לייגט נישט קיין side dishes, אויב אזוי כי קמץ ליה נמי בשמאל אפילו מען זיצט מיט די לינקע האנט תתכשר זאל עס אויך זיין כשר, אזוי וואלט איך געמיינט לויט רבי שמעון, קא משמע לן מיט די גזירה שווה דיד יד ניין אפילו ביי די מנחת חוטא it's not a A rated קרבן, מיט דעם אלעם איז עס דווקא מיט די רעכטע האנט. מען ווייסט פסח איז דא famous דרשות פון אתבש, יא מען גייט דורך די טעג, ס'איז מרמז אויף פארשידענע ימים טובים, so מען נעמט צו פון א וואס? אלע ימים טובים זענען אויסגערעכנט דורך די סדר, יא א' איז די ערשטע טאג קומט אויס תשעה באב אין די וואך, ס'איז דא א ענליכקייט דערפון, so ווייסט אז ס'איז אויך דא א ענליכ א שטארקע קשר צווישן רבי שמעון און די רבי ר' אלימלך, פארוואס? די טאג פון די וואך וואס די יארצייט פון די רבי אלימלך געפעלט אויס, וועט אלעמאל זיין לג בעומר, די צוויי זאכן גייען צוזאמען. דער רבי דוד שמואל געזאגט ער איז געווען יעצט אין ארץ ישראל, ער האט געטראפן א איינער פון משפחת, it's pretty easy to find, משפחת אייזנבאך, האט ער דערציילט אז די ידיעה אז רבי חנינא שיף איז געווען דער רבי ביי די דער גבאי ביי די גערער רביס, פיר גערער רביס פון די בית ישראל און ווייטער, בית ישראל, לב שמחה, פני מנחם און די היינטיגע גערער רבי איז געווען גבאי, ער איז געווען נאך די מלחמה איז ער געווען א איינער אליינס פון די גאנצע משפחה וואס האט איבערגעלעבט, קיינער נאך נישט געהאט קיין שום קרובים וואס האבן איבערגעלעבט, מען האט אים אנגעטראגן א שידוך, די טאכטער פון רבי וועלוול אייזנבאך. פון די משפחה. אבער ר' וועלוול איז, ער האט נישט געוואוסט צו ער זאל גיין מיט די שידוך, it looked pretty good, אבער ווייטער, א נשמה אליינס, ער האט נישט געוואוסט, א רחמנות אזוי, אן קיין שום קרובים, ער האט נישט געקענט די משפחה, ער האט נישט געוואוסט צו ער זאל גיין ווייטער, ער איז געווען אין, ווי זאגט מען, ער איז געווען פארלוירן, נישט געוואוסט יא יא, צו נישט. האט ער גע'חלומ'ט ווי ער זעט רבי ר' מיילעך און רבי ר' זישע walk ן צוזאמען, וויאזוי ווייסט מען ס'איז זיי געווען? מסתמא אז מ'זעט זיי אין חלום ווייסט מען ווער ס'איז. און ער געהערט ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט צו דער רבי ר' זישע, אז דער איד גייט ווערן אונזער מחותן. דער שיפס, דער רב חנינא'ס משפחה איז געווען אייניקל פון רבי ר' אלימלך. okay, איז אויפגעשטאנען, געווען אביסל צושאקלט, נישט געוואוסט וואס צו טון, יא, ניין, ס'מיינט עפעס און נישט. איז ער געגאנגען צו זיין טאטע, רבי חיים, רבי חיים הערש אייזנבאך, ער איז געווען בקי הדת שבירושלים, פון די אלטע אלטע אידן אין ירושלים, פון די געוואוינט אין די אונגארישע הייזער, און האט אים דערציילט די חלום. פרעגט ער וואס זאל ער טון? זאגט ער, וועסט נישט גלייבן, אבער איך האב געהאט די exact זעלבע חלום, איך האב געזען די רבי אלימלך און רבי זישע walk ן צוזאמען, דער רבי אלימלך זאגט צו דער רבי רבי זישע, דאס איז מיין מחותן, דאס איז גייט זיין אונזער מחותן, האט ער געוואוסט אז ער דארף גיין ווייטער, און אזוי האט ער געטון די שידוך. די וואך אין די פרשה, ביי די פרשה פון קרבן פסח, זאגט דער אייבערשטער צו כלל ישראל זאלן לייגן די בלוט אויף די משקוף ועל שתי המזוזות, כדי שלא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, די משחית זאל נישט אריינקומען און שלאגן חס ושלום די אידן. אבער לכאורה איז שווער, ווער האט געטון מכת בכורות? דער אייבערשטער אליינס, ווייל אן קיין שום help ווי מען זאגט אין די הגדה, אן קיין שום מלאך, קיינער האט נישט צוגעהאלפן. ער האט געטון פסח ביינאכט, און וואס איז שייך אויף דעם צו זאגן ולא יתן המשחית לבוא, דער אייבערשטער אליינס האט עס געטון, וועם רופסטו דא משחית? זאגט דער מזרחי א זייער א פשוט'ע פשט, בעצם, naturally, יעדן טאג שטארבן מענטשן, ס'איז דא א מדינה פון טויזנט מיליאנען מענטשן, שטארבן מענטשן יעדן טאג, יעדע נאכט איז דא מענטשן וואס שטארבן. האט דער אייבערשטער געוואוסט אויב וועט פרעה הערן אפילו איין איד איז געשטארבן אפילו 255 יאר אלט, אפילו איז שוין אלט געווען אכט, ער איז שוין קראנק געווען 80 יאר, וואלט פרעה חוזק געמאכט, געב א קוק, איך טרעף פון עפעס א תירוץ, נישט דווקא די איד, נישט דווקא די גוים, די אידן שטארבן אויך. האט דער אייבערשטער געוואלט עס זאל זיין קיין שום איד זאל נישט שטארבן. ווער איז די משחית? דער מלאך המוות וואס גייט טון זיין daily routine און daily job און הרג'ן אפאר מענטשן, ער זאל וויסן, קום נישט אריין אין דער גוי'אישע הויז, נישט דער אייבערשטער וואס טוט מכות בכורות, נאר דער natural death, דער regular death, וואס דער מלאך המוות טוט זיין דזשאב, דער משחית זאל וויסן, קום נישט אריין, כלל ישראל איז געהיטן דורך דער אייבערשטער, דער אייבערשטער געבט אכטונג אויף זיי, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.